penyanyi dangdut Lesti Kejora menangis di atas panggung The Academy 5. Betapa Lesti terharu karena kedatangan penggemar Lesti Lovers dan Leslar Lovers untuk melihat penampilannya. Tak sampai di sana, bahkan Lesti berlinang air mata, mengungkap nostalgia saat menjadi juara ajang pencarian bakat di Dangdut Academy Indosiar. Ya, momen Lesti menangis tersebut terjadi saat istri Rizky Billar itu tampil di The Academy 5. Baru-baru ini, Lesti tampil menyanyikan lagu barunya yang berjudul Sekali Seumur Hidup Perdana di The Academy 5. Seperti biasanya, Lesti menyanyi lagu barunya itu penuh penghayatan. Hal yang spesial, Lesti tampil ditemani langsung oleh Rizky Billar yang kini jadi pasangan hidupnya. Billar tampil di tengah panggung menghampiri Lesti sembari membawa buket bunga. Sontak saja, kehadiran Rizky Billar tersebut membuat Lesti terharu. Di tengah lagu, Lesti berlinang air mata sembari menatap Rizky Billar yang berada tepat di sampingnya. Sembari berusaha menyanyi, Lesti terlihat sembari menahan air mata. Sesekali Lesti menatap wajah Rizky Billar hingga akhirnya mata tak kuasa ku menitikkan air matanya. Sontak penampilan Lesti tersebut mendapat reaksi dari penggemar dan penonton yang hadir di studio. Tanpa terkecuali, para dewan juri dan host turut memberikan tepuk tangan yang cukup meriah. Irfan Hakim sampai heran betapa Lesti menyanyikan lagu tersebut sepenuh hati. Meski sudah beberapa kali lagu tersebut dinyanyikan, Lesti tetap tak kuasa menahan air matanya. Setelah sedikit tenang, Lesti mengungkapkan betapa dirinya senang bisa tampil kembali di panggung The Academy 5 Indosiar. Masya Allah, senang banget hari ini diberi kesempatan Indosiar buat bisa menyanyikan lagu baru, ujar Lesti. Selain itu, hal yang membuat Lesti terharu, penampilannya itu dihadiri oleh banyak penggemarnya, yakni Lesti Lovers dan Leslar Lovers. Seketika, sorakan penggemar Lesti pun menggema di studio memberikan dukungan untuk idolanya tersebut. Kemudian Lesti mendadak mengungkap betapa dirinya senang dan bernostalgia. Tampil di The Academy 5 kini sebagai juri, Lesti bernostalgia akan kemenangannya yang menjadi juara di ajang pencarian bakat tersebut. Sebagaimana diketahui, Lesti adalah juara The Academy musim pertama. Lesti merasa panggung dangdut The Academy tersebut adalah tempat dirinya lahir sebagai penyanyi dangdut hingga kini akhirnya sukses dikenal sebagai Lesti Kejora. Dede senang bisa nyanyi di panggung besar ini, di mana Dede dulu lahir di sini, ujar Lesti. Lesti juga bersyukur penggemarnya Lesti Lovers mendukungnya. Kemudian Lesti menjelaskan hal yang membuatnya selalu terharu karena lirik lagunya yang cukup luar biasa. Begitulah informasinya, jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, and comment.